Diwrnod agored Tŷ Maen a golwg ar Erddi Glasfryn nawr ar S4C yn y Clwb Garddio. Yn tydi hi'n syndod mor sydyn mae blwyddyn yn mynd. Mae hi'n ddwrnod agored unwaith eto yma yng Ngardd Tŷ Maen Rhos Tryfan ac mae croeso yn gynnes iawn i chi fel arfer ac i'r criw sydd wedi galw heibio i fusnesu'n yr ardd ac i dynnu sgwrs efo finna a gweddill criw'r Clwb Garddio. Ac wrth gwrs, mae holl elw'r diwrnod heddiw yn mynd at elusen arbennig iawn, sef apêl S4C eleni, Awtistiaeth Cymru. Dewch yma, dewch efo ni, dewch i gael sgwrs, dewch i fwynhau'r ardd, ac yn wir gobeithio cawn ni ddiwrnod wrth yn bodda yng nghwmni'n gilydd. Wel ta, gardd newydd, fodern, feiddgar, a mae hon wedi dy blesio di, swn i'n dweud. Yndi tad, a wrth fy modd efo wbath contemporary, yeah. o hyd ynde. Mae ma, ma wraig wrth gwrs wrth i bodd efo'r ardd Mediterranean yn top, dyna be mae isio. Ond dos i lawr fan hyn, ac o'n i'm 'di weld o o blaen, rhaid fi gyfaddef, mae'n siŵr wedi colli'r rhaglen pan nathoch chi Yr unig un cyflwyno sydd 'di hyn. golli 'leni. Yr unig un Ia, 'leni. ia, ia, ia. Na, mae hynna wir hefyd, digwydd fod. Tu lawr yma, ges i sioc ar y gorau, ddeud gwir, arbennig. Classy, swn i'n alw fo, de. Y potia du, a gles, gles, sgl- yn sgleinio arno fo, de. Ffantastig. Dwi'n meddwl bod o'n gweithio'n grêt. Nes i drio tyfu yn cucumber. Ia. Ond mae'r ddau fawr, Y ddau gyntaf wedi blannu, Ia. a nhw'n rownd yr ymla'r dail yn mynd yn frown. Dwi'n beth sy'n mater. Ella dim digon o fwyd ella, ia? Ia. Da, da chi'n bwydo nhw? Ond dwi newydd glwad rhywbeth wan, o'n i'n gwybod cynt. Um, Do'n eisiau nitrogen Yndi, mae nhw. eisiau pentwr o nitrogen, de. A dwy bwyd uh, tomatos dwi wedi bod rhaid iddyn nhw. Ia, os ydych chi'n rhywbeth am mwy o nitrogen yn Mwy o nitrogen, ia. Yn enwedig yn, yn y dechrau, de. O, ia. Pan mae'r ma planhigyn ei hun yn tyfu, Ia. da chi eisiau mwy o nitrogen. Wedyn fel mae'r ffrwythyn yn cychwyn wedyn, newid drosodd wedyn i mwy o fwyd tomato, tebyg o beth, mwy o potash yno fo. O, ia, grêt. Dyna, dyna sydd angen chi wneud, ia. Na i drio wneud hynny. Na fo. Diolch yn fawr, chi. Manos, chi'n gallu deutha fi be ydy y blodyn yma? Wyddoch chi, bob blwyddyn, bob diwrnod agored, mae rhywun yn gofyn beth di hon. Uh, gladiolus ydy, gladiola. The Bride Bulb ydyn nhw, wrth gwrs. Llynedd oedd na fwy o flodau arni, mae bach yn yeah. hwyr le, fel bob dim arall, yeah. ond mae yn fendigedig yn dydi? Yndi, mae'n dlws ofnadwy. Chi'n ffansi un? Yndw, mi ydw i. Mae'n bwysig bob amser wrth gwrs edrych ymlaen mewn gardd ac er ei bod hi'n lliwgar ac yn llawn lliw'r ha yma heddiw, buan iawn daw diwedd y tymor. Ac edrych ymlaen at y cyfnod hwnnw, mae Carol wrth gynllunio bordor newydd. Yn union dwi 'di neud yn fan hyn, ond dwi 'di plymio am y rei efo dail tywyll efo nhw. Mae'r rhein yn edrych yr un mor dda yn ochr yn ochr gyda dail a blode melyn ac oren, ag ydyn nhw hefyd yn erbyn y dail a'r blode porffor a phiws. Er nad oes 'e ddim lot o liw yma ar hyn o bryd, mae 'ne ddigon o ddiddordeb yn y bordor 'ma efo'r gwahanol siapie a lliwiau'r dail sydd bob amser yn bwysig mewn bordor. Ond rhowch chi ryw bedair wsos arall i ni, a mi fydd 'ne wledd o liw i chi weld yn fan hyn, gan gychwyn efo'r lliwie poeth melyn coch, yn dŵad wedyn i'r lliwiau fwy tawel, y piws, y pinc a'r gwyn. A dwi'n bendant i chi, bydd o'r un fath yn union tasech chi'n edrych drwy wledd o wydr lliw. Ac ar ôl i planhigion Carol dyfu, fydda i'n siŵr o'i defnyddio nhw. Wel, da ni wedi cyrraedd yr adeg yna o'r flwyddyn lle mae bobl yn cael barbecues ac yn licio eistedd tu allan. A dwi wedi penderfynu gwneud addurn i fynd ar fwrdd, a dyna beth sydd gynna i dan sylw heddiw. Dwi am ddechrau efo'r delphiniums hyfryd yma. A dwi am 'u torri coese nhw chydig bach a wedyn 'u llenwi nhw efo dŵr a neith hynna helpu nhw'r bara chydig yn hirach. So dwi'n 'u llenwi nhw fel 'yn. A gosod y mawd arno fo i stopio'r ddŵr dod allan a'i sodro nhw fewn yn iawn. oherwydd rheina fydd yn uchel ac yn gallu bod yn y gwynt, so 'dyn ni'm isio nhw symud o gwmpas gormod. A neud yr un fath efo'r lleill hefyd. Gofalwch bod chi'n rhoi digon o ddyfnder i'r oasis er mwyn rhoi sail gadarn i'r delphiniums yma. Mi allwch chi addasu siâp dail i unrhyw beth liciwch chi. Yma dwi wedi creu coler sy'n ymddangos fel tasa fo'n cynnal y delphiniums. I gadw siâp y trefniant, dwi'n clymu dail y dracaena efo weiren fydd yn cael ei chuddio. Pan fyddwch chi'n defnyddio hosta, gwnewch yn siŵr bod chi'n i'w torri nhw ddwrnod ymlaen llaw ac yn eu trochi nhw mewn dŵr dros nos. Os na wnewch chi hyn, mi â nhw'n llipa. A mae'r un peth yn wir am yr heuchera. Addasiad ar y dull Beurre de Mie ydy'r trefniant yma, lle gwelwch chi bob dim mewn haenau taclus. A dwi wedi dewis y tri lliw syml yma, jyst y gwyrdd, y du a'r gwyn, er mwyn gadw o'n fwy trawiadol. Dwi wedi dewis Chrysanthemum Shamrock oherwydd y lliw gwyrdd llachar, a'r rhain fydd yn cuddio'r weiren o gwmpas y dracaena. A mae'r gladiolas bach yma yn ei gogoniant ar hyn o bryd, ond cofiwch dynnu y top i ffwrdd, oherwydd neith rheina ddim agor, a mae well cadw'r maeth i rheina sydd wedi agor yn barod. Unwaith eto, enghraifft arall o sut fedrwch chi ddefnyddio'r dail, a mae'r alliums yn gweddu'n berffaith. Dwi 'di weirio pennau'r gerbera er mwyn helpu i'w cadw i fyny, a maen nhw'n rhoi haen arall o wyn yng ngwaelod y trefniant. Mae ychwanegu ffrwythau at drefniant wastad yn neud o iddo fe edrych yn ffres, a dwi jyst 'di rhoid sgiwer bach bren i mewn a'i wthio i mewn fel 'ne. I orffen, chydig o'r alcamil yma rhwng yr eirin a'r afale. A wedyn dwi'n defnyddio'r gweirin yma a'r aeron hypericum arno fo, jyst i roi chydig bach o symudiad. Un peth ydi yfed a bita allan yn yr haf, ond yn fy marn i, mae'n rhaid chi gael dipyn o steil. Y peth brafia un am ddiwrnod agored ydy cael cyfle unwaith eto i gwarfod hen, hen ffrindiau, ac mae Alfred a Menna 'leni wedi bod yma, wel, Dwi ddim yn cofio sawl diwrnod agored bellach, ond Menna, da chi'n cofio sawl un? Wel, mae blynydde, tipyn o flynydde, mae siŵr fod 8-9 siŵr o fod, ar, ar y dechrau fi'n credu. Mae'r croeso'n gynnes iawn i chi eto, Leni. Diolch yn fawr. Mae o di mynd i guddio draw fan cw, set fawr. Di, na chi, mae'n arfer sy'n set fawr. A'r brodyr efo fo. Ie, na chi. Mae'n ddwrnod poeth. Dwi falch o weld bod chi'n hamddena yn braf fan hyn. Ddoi ar gin a'r tonic i chi nes blaen. Wel eisiau chdi'n um, plannu y butterscotch na. Butter mash. Butternut squash. Squash, ia, na chdi. Um, ac oeddwn ni, aethon ni'r llynedd. Ia. A nes i fwynhau coginio nhw. Na chdi, ia. Um, digon o feddod. Be ti'n neud yn nhw ta, sut fi di'n coginio nhw? Torri topia nhw. Ia. A tynnu'r hadau o'i ganol o. Ia. A wedyn wedi gwneud mins a'i dwchu fo fo nion, wrth efo grefi. Ia. A nionyn Ia. na, dipyn bach o garens yn ei lygaid o. Ia. A wedyn i stwffio fo. A reid cuad yn ôl arno. A roid o ar ben ei gilydd o. O, na Reid chdi, reid cuad yn Ia, ôl o. Ia. Wedyn wyt ti'n rhoi yn ôl yn popty. Ia. O, mae'n cymryd tua 3/4 awr ella. Ia. A wedyn wyt ti'n gweld yr, yr mins yn byblio trwyddo fo a hwnnw di meddalu. Na chdi, ia. Un fan ti'n fyta fo o'r o'i ganol. Ia. Mae di mewn o fatha rhyw flas o tartan felly. O, na chdi, ia. Ew, mae o'n flasus. Debyg i rwdan teip o beth hefyd, ia. Yndi, Ia. Mae o'n Flasus o, dwi, ia. Yndi, mae'n flasus iawn. Mae'n mi drio hwnna. Fydd. Fydd ddiddorol. Fydd, na chdi gael fe. Nid bob dydd 'dan ni'n cael un o faledwyr. Na, dwi'm am ganu, Harri. Su' mae Harri Richards? Diolch. Su' ma'r ŵyl? Iawn, diolch fawr. Nid bob dydd mae rhywun yn cael baledwr o lun yn yr ardd yma'n diolch chi. Na, ddim bob dydd. Ie. Yeah. Ar byddai yn rar bob dydd un fyd de. Glwys ddeud, Harri, fod gynnach chi ryw bwt o faled am wningan yma, a dyna'r peth agosa dra i feddwl yn yr ardd, beth bynnag, i rywbeth am poeni'r garddwr. Ie. Di gynnach chi ar flaen eich tafod? Wel, dwi'n yma. Ar nosweithiau oer o dan olau'r lloer, seibion llechwraidd a chrwm, y fam yn ei phoen a'r plant yn ei hoen a'r cwpwrdd yn wag a llwm. Swatio yng nghysgod clawdd a gwylio mentro i osod y rhwyd, Cofio am deulu oedd adra yn llwgu, a chofio'r wynebau llwyd. Gweld y digonedd ar dir y bonedd, a theimlo'r cynnwr a'r ias, wrth ddal y ceiliog dan goed y perchennog, Y diawl a drigain y plas. Da ni wedi cael diwrnod braf, di-fai arall ar gyfer y diwrnod agorad. Mae'r haul wedi gwenu, a swn i'n dweud bydd y parti yma yn para am dipyn go lew eto heno yma. Mae'r sgwrsio'n felys a'r cwmni yn ardderchog. Diolch i chitha am eich cwmni a diolch i'r holl bobl yma wrth gwrs am eu cyfraniadau hael at elusen S4C eleni, Awtistiaeth Cymru. Ia, fel dedodd rhywun rhyw dro, mae ngwddw fi fel gwylod catch parrot. Oh, dwi'n edrych ymlaen at banad o de rwan. Diolch i chitha am eich cwmni. Hwyl i chi gyd, tan tro nesaf.